Hola, buen día, mi nombre es Colin, el gringo oaxaqueño, él es Ranger, cachorro oaxaqueño, y vivimos en esa cabaña que construí en la Sierra Sur de Oaxaca, México. Feliz jueves 20 de agosto. Ayer llovió por primera vez en mucho tiempo y las lonas que tengo protegiendo mi techo no están funcionando muy bien. Es que ya son puras tablas abajo. Y ya ayer fui a Miahuatlán de Porfirio Díaz para compras. Y tengo unas cosas que van a solucionar todo eso. Después de hoy ese techo va a estar muy bien protegido. Pero sí, cuando regresé por la tarde podía ver si gotas entrando y humedad en unas partes. Pero la mayoría está muy bien. Quiero arreglar el techo lo más pronto posible, pero primero tengo unos materiales por la mitad de la bajada. Es que regresé bien tarde, yo tenía mi lámpara y bajando cosas y no podía terminar todo. Entonces vamos a hacer eso rapidísimo y ¡vámonos! Mi vecino, él está construyendo una casa de barro aquí abajo. Y entonces, él solo puede trabajar durante los fines de semana. Entonces, ya estamos corriendo por la lluvia. Y él me dijo que justamente como medio agosto van a regresar las lluvias. Y ya, creo que es hora. ¡Qué perfecto! Voy a terminar a tener este techo bien protegido justamente cuando vienen las lluvias. Y ya, con ese techo tan grande, estoy pensando que puedo seguir avanzando y trabajando adentro. Va a estar como mi taller, la verdad. La lluvia, no pasa nada. ¡Qué bien! Ok, vámonos. ¡Hey! ¡Sol! ¡Qué chido! Oh, yeah. Ok, la verdad no se ve tan mal. Es nublado, pero ligero. Creo que vamos a estar bien para trabajar hoy. Yeah. Oh, ahí es mi triplay. Exactamente en donde dejé. Y como estoy usando todas las lonas para el techo, estoy usando el colchón inflable. Ahora, es que ese es el colchón que compré para el regreso desde Campeche con él. Y la segunda noche, durmiendo, tiene un hoyito o algo. La calidad de ese está muy mal. Entonces ahora es una lona. Ok, solo tenemos 3 hojas y estamos cerca. Ok, vámonos. Ok, tenemos las 3 hojas de triplay aquí abajo. Están protegidas aquí en la cabaña. Y voy a explicar un poco del plan. Con esas 3 hojas de triplay quiero cerrar esa pared
atrás completamente. Ya, esas tres van a estar suficiente, creo. Y esa va a estar rápido, creo, como es triplay. Y vamos a tener todo eso cerrado, ¡pum! Y estoy pensando, tengo más de 100 tablas crudas ahí arriba. Y compré, empezando el año. Y el plan realmente fue para cepillar todas las tablas para el techo, pero es mucho trabajo. Y con la temporada de lluvia y en donde estoy, era urgente terminar. Pero ahora, como todo va a estar cerrado, protegido, ese cabaña puede estar mi taller. Y puedo estar cepillando y preparando esas tablas. Y quiero utilizar esas tablas para cerrar esa pared y todo lo que falta realmente. Y quiero seguir cepillando, preparando tablas, porque también puedo utilizar por porción fuera, como tengo en todas mis estructuras. Todavía no he pensado en qué diseño o qué tipo, porque ya quiero que es algo especial, especialmente como esa pared aquí, como es de todo el bosque. Quiero algo bien bonito y único para su presentación. Entonces vamos a ver, pero lo bueno es que tengo mucho material para seguir avanzando y ahora con protección de la lluvia no pasa nada. Ok, vamos a quitar la lona desde arriba para que podamos proteger el techo. Yep, no sé cuánto tiempo vamos a tener sin lluvia. Ok, Ranger está loco, cavando hoyos. Ranger, ¿por qué? ¿Por qué, loquito? Ay, ay, ay. Ok, vámonos. Casi puse mi cámara directamente arriba de esa lagartija. Míralo. No vi. Oh, adiós. ¿Dónde vas? Ok, voy a dejarte ahí. Y vamos a poner la cámara aquí arriba. No te preocupes, amigo, estás bien. Él tiene frío todavía. Ok, espero que ese proceso va a estar fácil. Tengo un roll completo, es 4 pies por 250 pies, entonces mucho, debe ser suficiente para el techo y ojalá abajo también. Creo que solo voy a necesitar grapas y mi cúter. Y también tengo cinta para apoyar. Ustedes van a ver. Pero ya, vamos a ver. Ese es impermeable, va a ayudar un montón. Y esa obviamente va a quedar abajo de la lámina. Ok, vámonos. Y voy a dejar un poco afuera cada vez. Y puedo limpiar después, pero quiero más protección posible. Pero también estoy preocupado por el aire. Pero con las grapas y todo, creo que vamos a estar bien. Ok. Creo que por ahora solo voy a poner 1,
2, 3. Ok, vamos a ver cómo van. Vamos con escuadra. El techo está mucho más fácil que las paredes. Mira, boom. Oh. Ok, quiero ver qué va a estar más fácil para cortar papel. Es que ese roll, sí, está pesado. Ok, pues el roll está abajo ahora. Ok, voy a necesitar encontrar mejor manera para hacer mi último corte. Ok, vámonos. Ok, ya estamos fluyendo bien. La verdad no está nada difícil y creo que vamos a instalar esa protección justamente a tiempo. Ya, definitivamente hoy siente como va a llover. Qué bien, y voy a tener mi taller para trabajar. La verdad estoy muy feliz. Yo no sentí nada bien con solo esas lonas, la verdad, con las gotas. Es que ya, fue una inversión grande esa madera. Y la última cosa que quiero hacer es dejarla pudrir aquí en el techo. Pero ya, todo está saliendo bien. Vámonos. Yeah, todo está instalado. Y ya dejé los lados largos y feos, pero por ahora lo más importante es que hay buena cobertura y no quiero que nada de la madera va a mojar. Entonces antes, cuando tengo la lámina, antes que voy a instalar, voy a ir por el perímetro y cortar todo limpiecito para que se vea bien y boom, instalar la lámina. Pero ahora estamos listos para poner la lona por la última vez. ¡Qué bien! Y puedo olvidar del techo por meses hasta que puedo comprar la lámina. Ok, vámonos. ¡Oh! Ranger. ¿Dónde está Ranger? ¿Dónde está ese loquito? En la cabaña, me imagino. Y estoy pensando, no voy a poner cinta. Es que ya tengo, mira, ellos tienen una marca aquí, entonces hay como 6 pulgadas extra. Y eso es realmente que va a dar su protección. Y la lona arriba, ya, no estoy preocupado. Ok, vámonos. Ok, ya, el techo está completamente protegido. La verdad es enorme. Ay, y ahora va a estar seco, puedo trabajar adentro. Wow. Ya, eso fue mi preocupación más grande. Techo. Temporada de lluvia, llegué y fue como, todavía no tengo techo. Pero ahora todo bien, puedo avanzar con más calma. ¡Woo! ¡Qué bien! Y yo puse una lona extra. Esa es, creo que la lona mejor que tengo. Está bien grueso, pesada. Fue un regalo de unos suscriptores, Susana y Marcos. Fue un regalo increíble. Muchísimas gracias. Y ya va a cubrir como la mitad, enorme. Y esa lona arriba y el papel abajo. Ya, no pasa nada. Todo bien. Ok.
Ay, tengo hambre, no comí nada, es que yo quería correr para hacer eso. Creo que voy a preparar unos huevitos con quesillo y pan tostado, algo rápido. Y vamos a investigar dónde está el cachorro oaxaqueño. Mira, ahí está. Vamos a prender la luz. ¿Qué haces aquí dentro en la sofá siempre? Mientras que estoy trabajando. Ay, good boy, good boy. Ok, voy a comer y hablamos. Bye. Ay, qué rico. Y ayer hice jugo de toronja también. Rico. Ay, sí, tengo mucha hambre. Vámonos. Ok, ya siento mucho mejor. Increíble. Y todavía no está lloviendo. Qué increíble. Ok, pues voy a arreglar nuestro espacio aquí adentro y vamos a cerrar esa pared. Y como utilicé dos hojas completas aquí abajo, uno, dos, por el próximo voy a cortar una pieza en la mitad, uno completo, la mitad. Y de arriba tengo una idea. Pero ya primero voy a limpiar mi cama aquí. Muchas gracias, San Diario, por enviarme esa cama. Es un poco grande para llevar o dejar en la camioneta por campamento, pero para aquí, para visitas, para mí, por mi primer cama en la cabaña nueva, está increíble, perfectísimo, muy recomendable y muy fácil para armar. Mira, vamos a hacerlo rápido. Solo así. ¡Boom! Y ya puedo quitar el colchón y mis cobijas y todo y tiene un protector, una bolsa para poner. Entonces creo que como tengo tantos planes de estar trabajando aquí, voy a quitar mi cuarto. Ok, vámonos. Ok, revisé mis hojas de triplay y ya sé exactamente qué voy a utilizar. ¿Para qué voy a utilizar cada pieza? Entonces, esa pieza voy a cortar por la mitad. Entonces, dos escuadras de 4 por 4 pies. Y vamos a empezar uno ahí, otra ahí. Y esa pieza justamente en la mitad. Y por arriba vamos a hacer algo especial. Ojalá que no va a estar tan difícil. Vamos a ver. Ok, vámonos. Cuando estoy cortando algo y quiero ser muy exacto, en ese caso no es necesario, pero es una buena oportunidad para dar un ejemplo. Cuando quiero un corte exacto, exacto, tengo mi línea y quiero estar viendo justamente en donde está la sierra desde aquí. Y mira, estoy poniendo ese lado aquí exactamente, solo tocando la línea. Y puedes mantener todo derechito, derechito. Eso funciona muy bien. Porque ya no está en la mitad, comiendo es fácil para mover. Entonces, un lado o el otro. Solo ese es como un octavo. Entonces, necesitas ser pendiente de qué lado vas a estar en relación de tu marca, en relación de tu medida. Algo así. Ok, vámonos.
quiero empezar en ese lado con nuestra primera escuadra. Entonces, es cada polín que tengo es 2 pies. Entonces vamos a llegar hasta aquí. Y quiero estar seguro que tenemos un poco de espacio entre las 2 hojas de triplay, porque con la humedad y el clima cambiando, siempre la madera va a crecer y reducir, crecer, reducir. Y si estás pegado a otra hoja, pueden como tener olas y estar feas. Y creo que eso va a apoyarme también a mantener mi hoja en posición. Entonces sí, solo así. Y ese es como nuestro espacio, creo que un octavo. Y otra aquí. Muy bien. Y esa hoja de triplay, con esa curva grande, creo que voy a poner la curva afuera porque quiero el lado más bonito por adentro. Entonces va a estar un poco... no sé, va a estar interesante. Vamos. Ok. Ok, y ahora voy a poner clavos en cada intersección, cada 6 pulgadas. Entonces como así, ¡pup! 6 pulgadas, ok, se ve como ahí. Vamos a cerrar esa. Ok. ¿Cómo voy a cubrir todo con ese papel? Voy a poner unas marcas con mi nivel solo para conocer exactamente en dónde están, dónde hay mis polines, porque voy a estar poniendo más materiales afuera y no quiero clavos entrando por las partes en donde puedes ver. Entonces, ya, mientras que puedo, voy a estar poniendo las marcas. Boom, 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 boom. Ok, vámonos. Poniendo esa pieza solo era pesado, pero ya está, solo falta un montón de clavos y vamos a hacer la otra escuadra ahí. Ok, es como 3 por la tarde, quiero terminar instalando esas 2 piezas y creo que va a estar todo para hoy, pero ya, va a estar como, no sé, muchos clavos, entonces no creo que voy a grabar demasiado. Ok, hablamos pronto, bye. Oh yeah. Terminé. Y la verdad era mucho más rápido que imaginé. Es temprano todavía, pero sí está chispeando ahora. La verdad quiero salir por una caminata con Ranger y llevar ustedes conmigo. Tenemos un rato sin salir por caminata con ustedes. Pobre Ranger, ayer fui a Miahuatlán para compras. Era un día largo y no podía salir, ni hoy tampoco. Él está adentro. Entonces voy a limpiar mis cosas y salimos por una caminata. Oh, quería enseñarles cómo se ve desde adentro. Es que no me gusta que esa lámina está mucho más ligera que aquí porque esa tenía tanto tiempo con la lluvia y todo. No sé si puedo lijar ese abajo un poco. No sé, porque también voy a tener la cama y una banca, una estufa de leño o algo ahí. No sé, voy a pensar. Déjame conocer qué piensan ustedes.
Ok, voy a organizar, limpiar un poco y vámonos. Ok, ya, todo está en orden. Qué bonito. Y mira que es nublado, pero todavía siente mucha luz aquí. Ok, voy a cambiar mis pantalones. Algo más cómodo. Y mira, ya voy a enseñarles en esa cabaña cómo está ahora. Igualito, mismo momento. Y sin luz es una cueva completamente. Me imagino que Ranger está aquí. Ajá. Ahí está. Ahí está. Ya, mira, está bien oscuro. Ok, hablamos pronto. Bye. Ok, listo. Ya se ve bien. Ajá. No está chispeando. Ya. Está perfecto para una caminata. Ranger está más adelante. Seguimos jugando con piñas. Ahí está. Ranger. Ya, tiene su piña. Ahí está. Hola. Hola, Ranger. Dame la piña. ¿No? Envidioso. Ranger está bien feliz. Ay, qué bien. Sí, él necesitaba salir. Yo también. Wow, qué bonito día. Ah, la temperatura está perfecta para una playera, para una caminata. Siento muy cómodo. Mira, una neblina, una distancia. San Sebastián Riondo. Ay, qué bonito día. Pero tengo un montón de hambre. Hace como 5 minutos empecé a pensar en comida y tengo mucha hambre. Ahora es todo lo que puedo pensar y no traje nada en la mochila. No tengo snacks. Ok, voy a tomar agua y seguimos. Suena como hay una fiesta. Hay cohetes y música. Aquí es mi amiguito. Siempre estoy compartiendo manzanas. Y la última vez yo tenía una manzana vieja. Entonces
Él comió toda la manzana. Normalmente estoy dando como la mitad cuando estoy comiendo. Pero esta vez una manzana completa y él está bien emocionado para verme otra vez. Pero no traje nada esta vez, lo siento. Yo quiero una manzana también. Ay, qué bonita tarde. Ok, ya, regresamos a la cabaña y justamente empezó a llover. Solo está chispeando, pero perfecto. Ya, voy a cocinar más caldo de pollo. Tengo un pollo entero. Ranger me encantan esas noches porque siempre estoy compartiendo cosas con él. Y ya, la cabaña es un desmadre ahora. Entonces voy a limpiar, poner música y disfrutar el tarde. Y muchas gracias por acompañarme. Por favor, déjame un like, comentario, suscríbete, compartir todo eso. Y nos vemos en el próximo video. Saludos y bendiciones. Bye.